Thanai September tani 9 salmario Gonda Twisa amchaini khoroksa takhuk Nograi Reang mungwi kwmamani rutuma rutuma tini bini mang kwthwi paithago mankha. Tini Gondasora IPFT ni twidulma bai o patimungno khwnai bini nukhungo thangwi sogwikha tei IPFT bodolni bwkhaktwi adongrok sakha, bono buisi butharjago. Bono ringwi tlangmani Komol Bikash Chakma mungwi khoroksa Chakma hodani khoroksa borok. Bono pal pal khe buwi butharjakha hinwi koktwmao sai khwnarikha. Tabuksak jora khoroknwi romjakha hinwi bo koktwmao sai mankha. Patimung bai kwrwngjak teibo kwrwngwi mano hinwi aboni bagwino patimung bai kaham khe cherwi rutugwi kaham, repeat. Patimung bai teibo kwrwngjak tongwi mano hinwi aboni bagwi patimung kaham khe cherwi naiwi justice rinani bagwi koimung narwkha. Bungno ringwi twino amo khe bisi bar sariyo ni, jebo koi 4:30 rok wngkhna. Aphuni somoyo, aphuni somoyo brang muni montro keha jebo phaidi. Phaigra di hamkorai chini para o khe phaira di. Hinkhe bung to koi bo thangjaha. Mai twi chapai ye, twi hor kupai mai twi chapai khe bung thangphuni somoi le 6ta rok kanai hinwi sao bi chwng torchlight se ye re tha abo. Je abo khe thangmani se bung pherok phai maya. Pherok phai maya hwnkhe chwng puai khe tuk lai ha. Bo tarik obo saini man? 2 tarik. Bisibar? Bisibar. Acha. Hinkhe sukubar phuaio khe chwng naituk lai ha. Naituk lai pho chwng mai lai ya. Wng lai ha. Je kunu jaga par tuk lai ha, brang no poribar o thang sung lai ha. Ro o ba miya khe khe himo ba phai phai phi. Phaiya ro le. Chwng le nuk ya siya. Kla rok hwnkhe keha bo kwrwi a para o. Hinkhe aboni bo jang Gonthona para, brang Gonthona khemo je Komol Bikash nokni. A jang tre para tabok Pranoi song tabok maya tongnai ha sami. Brang para thang phuk khe Pranoi song nogo jokhon rang twi nung hasing ha. Hasing khe bini bihik no sung ha ang. Ba nang para ba ma a jang Komol song kha phung ro nang para phung tho. Para o se kla rok se nuk ya limti thang pai mi. Kala jari bichar thang pai mani bichar bwrwi twi khe le mani. Are hinya aro twi nung pai bai khle khe Komol Bikash bai malai ha lama o. Malai khe Komol Bikash no hinya Komol nung ya Bigyan pha nung no Nograi no nung nimontro rim de, rim nung phaio. Hinkhe bung msa somoi nung hala bung phaimo. Sa tongkho, srak bacha bacha kok ma salai se. Thaha bung. O, ma sung khe bo phaiya hinphio, ta nung khe phaio hinphio. Jot ji chole borok maya hinkhe nangni mo no chole thana ma janai nai hin saha na. Aswk saye no chwng naituk lai ha para borok pho joto naituk lai maya maya hinkhe thana thang ye janai lai ha. Thana thang ye janai lai khe horni emne unujai omsa akano 2ta rok de katha to hor o abo khe wng ye phai lai ha chwng police twi biye. Joba lani hiye brang no koi police rok joba lani hin phai khna. Hor o chinde abo hor ya sal o se phaio. Police rok twi phai khe naituk nai matang khe phai lai khe ma keha bini bihik keha mpha keha tong sogo no. Tongso khe ma police rok ma hiye joba laha chwng aro samlai. Ja phaibo phaiya sipho siya chwng le. Duchok lai tongmi ma chaya ma nungya ni. Hinkhe sara lemtwi thang duchok wng thango. Aro no chinai aro no chonai. Muruk tongya khe ma pai thango khe wng bai ye. Chwng la khe se muruk le ma tongo hwnwi brang sao na. Maini kok khe bini bwsarok lai koi jona kha? Abo Nograi ni bwsa de. Kla rok khrup tham bwrwi keha brang khubri kao keha khe bo hugra thak khe 14 bosor. Brang khubri kao keha khe bo hugra thak khe 14 bosor. Hinkhe abo bini tola ni khe bo 12 bosor. Tere le 5 bosor. Acha, buthai mole bahai khe buthaka? Saidi man. Buthai ya mole koi tak ya gule tak o tini yon jora o le koi gorna pho bai ha. Hinkhe se bo mukhruk rok pho pak kru. Hino hna nuk biha, mukung rok pho hor bai sok ha. Pa se mukung ka khe jang khakla khaklu pa se khampuk pa hor bai pho sok ha bono. Pa mukhruk bo mtong pho pa bukhruk khok ye rung khok temo bono. Sik thwi tok thwi di khe se tinang yo. Twi yo se khusing twi yo. Bo twi yo bo dumbur. Bo dumbur o. Dumbur mane khe sorma jang, jang khe Monadon thamo para, Monadon para thamo matang lungga, a jang khe Waisa gram, Blongbasa, Waisa gram, abo nai himo o twi o na. Chini bru ni huk ta o samo. Huk ta ni huk songo twi o. Ta no lai tma nai? Ang khe naimo khe je bini bihik bwsano, bihik bwsano bo bikhe tang chamaini, bini bihik no phano chakri ma rinai, bini bwsarokno pho upojukto ani lekha pora phwrwngkha ye bwsa mtwi no chakri rikha ye, Abo borok no khe bo thwiya hani jail, abo ni khe phasi order ma khe nai borok no. Aro khe chwng mani maya. Bo buthanai rok le, je gothona khainai rok le bumung rok saidi man? Je gothona khenai le, koi ta o je Simon. Simon jora le. Ta o somaya e hasami me tonai le. Pronoi bai abo tre keha ni mung le maya tongo ang. Pura mung sadi. He? Pronoi Chakma. Ta o je maya mo tre keha ni mung khe ang maya tong. Mahajon Chakma bai Pronoi Chakma hin sa o. Borok khe manjakha. Borok khe maijakha. Swkang rok bo khe khaijak jak gothona nongni para go. Tre swkang pho khe pai omo se swkang o poila chwng para kha phai pho se twi dul chuno. Jokhoni chwng ro para kha phai khe twi dul chuno tangya o. Gonthona para hin tongo jang tak pho. Aboni pai phiya chini para o buisuni somoyo kla kenwi yakgung ye, yakgung mo kam khe mo rang lan thangmo. Abo pho twi kluk thwi mi hiye kenwi mai biyo chwng o last. Aboni wngphiya tarpore yo bo dan charwng no ponchoroton tang yok phiha Chakma bai. Hinkhe ta wngphna kha hin Nugrai no buthai yok phiha. No oro tongmo le koi bosor wngkhna oro, o para ni mung khai tma? Sodainondo para, koi bosor? 15 bosor kha. Koi poribar rok kano oro? 67 poribar. 67 poribar. Acha. Nini mung khe? Bandarung Reang. Nung khe bo thwinaini bahanao, Nugraini bahanao. Acha do. Bini tola khe ang no. Acha do. Thik ase, hambai. Hambai. Chwng tini party IPFT Gandatwisa division ni pokho hoite chwng khwnakha thanai 9 tarik chini takhuk Nograi Reang no Sodainondo parani bo tong kwchang cha kwchang chai tongnai borokno, tong kosong tongnai borokno chini Chakma somprodaini Bikash Chakma name ring tlang phai bono, sorry, Komol Bikash bumung nimontron khai tlang phaikha, tlang phaimani pore bono bui butharkha, bui butharwi hor sokha, hor sokmani pore bono twima dungro khiklai rikha. Omono chwng justice naio, party gote, party ni torof theke chini ba jatini torof theke chwng bini justice chwng naio. Omoni bagwi chwng police proshasonno sanai je bono butharnai sudu duijon wngwi maya, tabuk duijon asami romjakha, bini loge taibo tongkhna hinwi chwng kha kao, tai parani borok chwng jotono sondeho khlaio. Omoni bagwi nimontron, main nimontron khainai Komol Bikash, Komol Bikash Chakma, bono romjakho tabuk, bo polatok wngwi tongo. Bono bo dati dati no romwi kari thwini chwng police proshasonno chwng kok kwcharkha. Ebong agibo o parao same to same khlaiwi duijon regani rang nana thama bai duijon twiyo kwlwkjak khai mankha. Haiphano chwng sotti proman mayani bagwi bini kuno, bini bagwi chwng andolon khlai manliya. Tarpore bwrwi masano Ponchoroton bazaro tanwi butharnani chesta khlaikha. Omo bo borok tongwi bachai tongkha. Borokni je naimung, je chini Chakma sampradaini naimung hinkhai chini oro jara Reang sampradai tongphainai je 67 poribar, borokno oroni uchched khlaiwi borok o jagano dokhol khlainani bagwi borok chesta nango. Kintu chwng party torof theke ba jati torof theke chwng omo hai khainani riglak, chwng ain babe sasti rinani wngthung hinwi borokno chwng borokni justice naio. Omoni bagwi jotono hambai, chwng joto suchar wngna nangnai tabuk, jara chini o area ni chini takhukrok chwng joto omoni bagwi chwng bono chubachu rinani, tai bini bagwi chwng kha sanani chwng joto odhikar tongo. Omoni bagwi chwng joto phaidi, chwng bini bagwi chubachu bo rinai bini nukhungo, bini tabuk chwrai chikon chikon charjon ebong bini bihik tongo, o poribarno chwng mwthangnani bagwi ebong bini khoti puron chwng sorkaro appeal khainani bagwi chwng joto thansa wngnani bagwi chwng tini ang norokno party IPFT division committee ni pokho hoite ani bektigoto torof theke Tiprasani torof theke ang jotono no request khaijao. Hambai.